Меллӗ, витӗмлӗ, хӑрушсӑр. Республикӑри медицина информаци тытӑмне виҫӗ сӑмахпа ҫапла хаклама пулать. Вӑл ҫынсене медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерме пулӑшать, тухтӑрсен ӗҫне те ҫӑмӑллатать. Пӗр тытӑмра медицина тӗрӗслевӗсем, ЭКГ, анализ хучӗсем. Пурте электронлӑ мелпе. Ҫӗнӗ программа чылай ӗҫ пурнӑҫлама май парать. Сӑмахран, малтанхи евӗр пӗр больницӑран тепӗр ҫӗре медицина карттине йӑтса чупмалла мар. Ку тытӑма усӑ курса кирлӗ хутсене электронлӑ ярса параҫҫӗ. Ҫак информационная система хамӑрӑн пулнипе эпир амбулаторнӑй карттисене, вӗсен исследованисене пӗр-пӗрин хушшинче куратпӑр. Карттӑсем пулмасассӑн та вӗсем в электронном виде пур. Ҫак программӑна пирӗн республикӑра пӗтӗм больницӑра усӑ кураҫҫӗ. Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницинче ҫак программӑпа чылай ҫул ӗҫлеҫҫӗ. Ку хӑрушсӑр та меллӗ пулнине палӑртаҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Хамӑр ҫӗршывра кӑларнӑ программа кӑлтӑксӑрах ӗҫлет. Вӑл компьютер вирусӗсенчен те аван хӳтӗлет. Программӑна ҫӗнетес ӗҫ кашни кунах пырать. 2023-мӗш ҫул вӗҫӗччен республикӑри больницӑсене ун ҫине куҫарма палӑртнӑ ӑна хатӗрлекенсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Бахтияр Велиев.